Waziri w'ekisemi Himyenso Muske Julius Migosi ogamba nigakoleta yaye mambia lero se University ya Nyamira igikagachwa kia Bonyoru. Etaro yaye niyo yakolekanira matuka make obusi bwetaro y'omuraibenso Muske William Ruto yogochia kurututa magendero ayagendete gwikiranirwa ime ya Nyamira ase nkwana yaye chinseme kio kia Bonyoru nigo waziri hugamba haira chinga kicho na kubolia bugusi weso kia subunge na kumwarigane muraibense ase tali yumulikito fatika digisemba norobotiro sinchira yobwikirano. Waziri oyo w'ekisemi Muske Julius Migosi ogamba nigo aenekire buna eserikali eregeti eyekorawa hano Muske Dr. William Ruto nigo yabire gwikirania chira chae ase abaenekeirie abanyamira buna University ya Nyamira eyekwagachwa kia Bonyoru nigo wikira umutenyu kianda amagachayo arache wika omwerio ngo chare ku inspect the development projects chiregusi both Nyamira na Kisii County. So tuacha rero kwanza kuligiri kurwa samana ali university atoete torolenga ya ansire kaya ikire na ndi okoro twanyore negenderete na ndi university ne korwe bayo mutinyo kianda na abana mbajoini ororo kuru mutinyo. So tuacha kurigereria na ntumenyanga problem ki eroro na ndi twanyoranga nonye tukwagacheze university na ndi tutakichi hostel chi abana abu ndi kinegento kende tugocha kubanga tumusabe gusinato echi hostel echo. Migosi boigo nigagendereria itaro yaye yokorotota amagenderero ayo omuraibwense boigo arache gutarira ejumatatu ye wikenya ase ebunge ya West Mugirango anene ase skuru yoboroso ya Nyamira eyo inse yobraibwaye omubunge o West Mugirango Muske Stephen Mugaka abeire kakwagacha wetera ekiganja ya CDF asomubunge oyoiga aira chinga kiechi na gukwanira amagenderero aria arache wikiraniwa ase bunge eyo nya serikali ya William Ruto igero gukora amagenderero lijumbe igondo gusuguma amagenderero na intwe share ya itoika kero mheshimiwa gocha ngo twansilia estima mheshimiwa ngo twansilia mache last mile water connectivity utwansilia KMTC ngo chale nera beke digna lyo boroso aiga Nyamira egeko program ya CDF na kodre chikora chiana isato eyakanene yaje na waziri abaraya baiga boigo mbakwanira igitange kereri stage kongana kodeki nero asegitange giligo chawetor. Kisii is a very important economic sector. We will have a stage, a railway stage in Ikonge, and we'll start from there on Monday. Na bali bakona kungainireria nga ererwe gitange nkeyo I'm happy mumo president nanchite aichate ni naba makirine ni rangi nyegitange no gigo chakoberaga tutige kona kungaina abantu baito nga sesauli mukagete nga gasirgo korwa serikali na waziri gendera gotokonya kura alia na ya this is the time infrastructure ya skuru cheito egwenete kogenda to another level in Chablet in West Mugirango, and I want to thank you as a support watoire gocha West Mugirango, and I want to assure you Burna West Mugirango ya tangana in performance this coming year igotogo itera abana go university gochi igore iyo kiabonyoru bwango otoe town campus iga Nyamira abana baito basomere town kubwatikana netareyo yomuraibwense Dr. William Ruto nigo omubunge Stephen Mugaka aboririo mugusi wesokya asobunge na kumwarigania buya eryo banyore chinga kichindonge cyogosaba amagenderero ande kurase eserikali intagete abantu baito tuetome eko eraonya twakolire iga murochi skuru nere nyaiguma ata igo muwaziri ngoja kumuboli skuru nere nyaigwa ya girls skuru nera Kibirigo boys mumanyetenge town yeye igotora matobe ime municipal roads inchiracha kamora nche nchuo tuorokia maskani toebererie serikali na intwe upgrade ye town gose city ya Nyamira tuikira sabantu bandi bali ajina aro amangana tubwatega
Chingaki echecho nigo omubunge Stephen Mugaka aboririe abanyamira chingaki obochorio bonene borache goika mbuya gochora abarai kubwatikana n'emiremo eria babeire bagwikirania. Siasa itafika 2027 tunakuja siasa. Saa hii wacha tuchape kazi, na tukifika 2027 Wakenya wenzetu pigia kura maendeleo, sio midomo. Mimi nitakuja na maendeleo yangu. You are the examiners. Mutupee marks kulingana na ile miradi tumekamilisha. Ingo reporter Getembe Koreigase County ya Nyamira, Jefat Gad Kisemba.